maheberu munye sikhulunkulu namandla akodwa Jesu. Ngathatha impilo yami ngayibeka kuSimakade nalamuhla ngidisoli. Abanye abantu bathatha impilo yabo bayibeka kulabanye abantu, namuhla bayakhala bayalila diyambeti uNkulunkulu ophilako. Kanti ungubani wena uhlala ephakameni, wena ngumnikazi wokuphila? Kusho kuthini ke lokho? Bafundisi baphila ngamusa wakho, baprofeti baphila ngamusa wakho, bathakathi baphila ngamusa wakho, nalabo labamelana nelivangeli nabo baphila ngamusa wakho Simakade. uNkulunkulu wemfihlakalo uyasabeka, angake ngambona njengawe, akekho. uNkulunkulu wami Jehova sezulwini, kodwa Jesu, kodwa Thixo, ngiyakuthanda Simakade wami, ngiyakuthanda Jehova maheberu. Wena umjaphisa umuntu, wena uyamjabulisa umuntu, wena unamaciko lamahle nemuntu, hayi okungibulala ketsha kungiphumelelisa. Uyasabeka Jesu, kodwa Jesu, kodwa Thixo. Asambe mfundisi wami, asambe Sikaramazia, asambe man of God, uyasabeka ophilako. Kunjalo mqondi Fosteki the poet, ubantu bemhlaba uma bekuzwisa ubuhlungu, bekukhalisa, bekujivaza, uJehova ehleze ezulwini uyacabanga ngawe. Lalela mqondi the poet, uJehova kaselakalani, imini nobusuku ucabanga ngami, uhlale ngivikele njalo, ungibiyele komlilo futhi amalangabi. Uma abantu besisumbuku besuke bethi bayabulaya, Kanti Jesu uyacabanga ngobuhlungu bakho. ingani uJesu akalahlani, Uma abantu besisumbuku uJehova besuke kaBithreyali, bethi bayabulaya, uJehova uyavikelana, kanti Jesu uyacabanga uyacabanga ngami, uJehova kaselakalani, imini nobusuku ucabanga ngami, uyangivikela egibeni labakhuphi, uyacabanga ngami. Haleluya, ngiyabonga Jesu. Abantu bakulo mhlaba bayangikhalisa, bayangijikela, bayangivukela, wena Jesu uhlezi ezulwini uyacabanga ngami. Ngiyabonga Jesu. Uma abantu besisumbuku Abantu balo mhlaba besuke bethi bayabulaya, bahlalela ukusibhekela phansi, kanti Jesu uyacabanga wena ucabanga ngathi. iBhayibheli lithi mina uma isika Yesu, ebusuku besika yomlilo, unyawo lami baba uphuma ishelele, uyacabanga ngami. Yebo, ngiyakwethemba Jesu, wena wetha, ngiyakwethemba wena wetha. Haleluya.